Pessoal, bom dia. N sta li ta faze un pequeno vídeo só pa nhos tene noção ki dja N falaba di problemas ki ta binha kontiseba inda sta na início. Si ka organizadu, ka tomadu midida, si governu ka toma responsabilidadi di proteson di famílias, pode tirmina inda más ki algen ta salta algen, algen ta mata algen, kriansas ta ser violadu, pode ten ti raptu di kriansas tanbê. Pode ten várius prubléma sosiais. Nhos odja kel-li pa N pode ben pâpia ku nhos. Nhos obi ku nhos ku nhos própi ovidu, nhos odja es situason li. Nhos obi. Bom dia pessoal, no ta ten un notísia triste, por isso tanto ke no ti di ben tenta xka si no ta trazi apoio tambe pa seguransa, porque es madrugada un grupo jovem resolve saltar ali na jardim pa roubar kes coisas ke era pa apoio. Bom, fui txoma polícia sim, a polícia consegui bem já um bocadinho tarde, mas consegui bem, daí depois de 4 hora es começa a ver das pessoas apoio, mas só dois, um segurança ba bem se tem dois ali nesse local onde, onde tá bom, um grupo de jovens resolve saltar ali no jardim pa bem roubar coisas que de apoio, então volta de meia noite e tal, que é muito triste, hein? Então no bem ter de chegar, em vez de nós estar um bocadinho descansar, canto para bem começar a apoiar pessoas, não tá bem também, não tem que a segurança lá, ele só com um grupo de jovens de bem tá cala que também poder dizer nada. É triste que o pessoal te apoia coisas, te arranja coisas para apoiar pessoas que têm problema e daí te aparecer pessoas para bem saltar, para bem roubar. Bom, não intenção é tentar, oh, velho, é, vai, vai tentar arranjar mais segurança, vai. Arranjar mais segurança, sim. Porque senão. Tentar bebi, bebi, bebi por força policial que pouco, que dá gente um apoio ali também, que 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 adianta nada no no lutar que juntar um coisa que depois outros pessoal bem e roubar no gelo, velho. E depois nem nós que se roubar, se roubar é que. Nton, kel-li é pa nhos tene noson ki, ki kandu N fala ki guvernu di Kabu Verdi deveria libertaba skola na undi ki ta konsentra tudu kes família ki perde kaza, nhos diskulpa-m pamodi N ka konpartilha vídiu, kes famílias ki perde kaza, ki perde famílias ki sta separadu, mininus, mininus ki sta un na un kaza, kel otu na kel otu kaza, kel otu na kel otu kaza, kel otu na kel otu zona, lonji di mai, lonji di pai, famílias separadus e kazas ki tudu kaza tene problema em si, vizinhus ki sa ta proteje família, vizinhu ka pode proteje família. Un dia é sufisienti. Fa algen ki sufri ku es situason, nhos obi li, algen ki sufri ku es situason, kes algen ka pode, nhos obi muitu ben li, kes algen ka pode, nhos obi muitu inpurtanti, kes algen ka pode sa ta ba mora na kaza di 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 vizinhu, pa vizinhu toma konta des. Vizinhus ka sta priparadu pa resebe pesoas traumatizadu. Agora, modi ki un kaza, nhos analiza, modi ki un kaza, ah, un kaza, Tudu algen sta frustradu na Son Visenti ku traumatizason. Agora na kel kaza ta ba resebedu mas 3 ou mas 4 kriansa pa ba fika dentu di kel kaza sen ses mai, sen ses pai, sen ses familia. El sta na kaza di vizinhu. Nhos tene sentidu kuzê ki N sta fala ku nhos? Pur is ki dja es kumesa na rouba, na salta, ki na São Vicente N oi algen ta skrebe na live ki ah nha djentis, djentis ka ten konsiensia kuzê ki es ta faze. Abo ladron ta inporta ku. Ku txuba, ku di, ku kaza ta ronba. Abo, algen ki ta sta ta vive na mundu di kriminalidadi, kel-li é un momentu propísiu pa se atividadi. Nhos ten ki prende un koza mutu inportanti, é difeitus di karáter, é pesoas ki sta duenti, pesoas ki ta uza droga, pesoas ki ta sta na bebedera, pesoas ki ta sta na prostituison, pesoas ki ta sta na vida ilísitas. Kel momentu li é un momentu propísiu pa el atua. Prostitutas na São Vicente, gósi li, pa 200 skudu, 300 skudu es ta deta. Kes minininha ki staba kuazi ta disvia, gósi li é óra di es disvia. Kes jóvens ki ka sa uzaba dróga, ki ya para di uza dróga, ô ki sa ta luta, si es sta na kel meiu la, kel trauma ta inpintxa-l, é pa, kual é konsekuénsia? É pa dróga, é pa álkua. Kes família ki perde ses fidju, kuza, es sta tudu traumatizadu. É tudu São Vicente sta traumatizadu. Nton, Governu di Kabu Verdi, Kamara Munisipal devebe i disponibliza skola kes shelter sima ta fazedu na tudu país du mundu pa pode konsentra família, pa proteje família, pa kon ki bu ta minimiza kel fasilidadi ou e propísiu a atakis, a géra, a asaltus, a violénsias, a seksu, a prostituison, a violason, purki ten pidófilu. Nhos ta atxa ki São Vicente ka ten pidófilu? Dja nhos para, nhos pensa. Imajina un algen ki ten tendénsia di mexe ku mininu, ago ba pode 3 mininu na se kaza. Mó ki el ta faze? Abo ta panha, bu ta panha longisa, bu ta poi na piskos, bu ta mara katxor o gatu longisa na piskos pa el ka sai? Nton, guvernu tene un responsabilidadi muitu grandi i pulísias, pulísias di São Vicente é ka sufisienti pa es mumentu li. Ten ki mandadu forsas di alguns pulísias di Praia pa ba fiskaliza purki São Vicente sta fragilizadu, e sta gravi. Gentis, nhos ba ta odja kuze ki N sa mostra nhos, pa nhos pode ntende kuze ki N sa fala ku nhos, purki dja es faze primeru asaltu ki é dadu na Facebook. Es ba asalta un jardin na undi ki sa guardadu inkumendas ô kes produtus ki é pa ajuda jenti São Vicente. Abo un algen ki ta vive na roubu, na asaltu, gosi li ki é se mumentu. E gosi li é mora bu piska atun, bu atxa monti kurida di atun. Abo gosi li ki é ora di rouba, é gosi li ki é ora di bebe, é gosi ki é ora di prostitui, gosi li ki é ora di tudu. Purkê? Purki nes mumentu li é mumentu propísiu pa krimi na São Vicente. Abo kriminozu ka sa nporta ku ku kaza ku ronba. Abo kiria ki kriminozu sa nporta ku un algen ki perde kaza. Aí el kaza ta ronba el sta la se se pmo dinheru sta li dentu, el sai entra dentu di txeia o dentu di prublema pa el odja se ta roba kel dinheru ki sta la pa el pode ba konsumi. Nhos ten ki ta abri menti mas. Kabuverdianus i kabuverdianas. Un algen ki ta konsumi droga, ki ta konsumi álkol, pamodi algen ka ta roba pur roubar, el ten prubléma. É kel-li ki ka sa, kadia ka ta rezolve prubléma di un algen ki ta roba. I tanben, i faze, faze, i, pur izénplu, tudu algen sa ta faze live, ta txora, ta pidi apoiu, algen sa ta djuda. Algen dretu ta djuda, ma algen ki ta sta na krimi, E ka sa ta ajuda. Abo kenha ki sta na. Un algen na krimi ta ajuda diskarega un karga, a el se menti ta produzi si modi ki el ta atxa xansi di roba un kuzinha pa la bende pa el pode konsumi se droga. Gentis, kel é tudu nos ki pasa pa kes mundu la, nu ten spriensia del. Purki kel algen ki sa ta roba é pamodi el ten más prubléma di ki kes ki perde kasa. El se prubléma é kotidianu, di se stilu di vida, lifestyle, é roba. Xa mostra nhos vídiu pa nhos pode, pa algen ki inda ka odja pa pode ntende kuzê ki sa pasa. Nhos odja vídiu kuzê ki sa ta pasa. Xa-m poi nhos pa nhos odja, gentis. Nhos obi. Manera? Si tenta fala o que for, vou poder ficar dizendo mesmo. Só dois é mais coisa. Vou vir de gajo depois, bem. Bom dia, todo dia. Kes é guarda. Yeah. Pois. Bom. Nem que, nem que eh, uma pessoa vai ficar de férias, aquele par de noite, mas aquele guarda que está estado. Yeah. Dja, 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 dja nhos odja es situason, ka? Porque txeu algen ka sa percebe ora ki N ta fala na live e o importância de ten un shelter, de ten konsentrason de algen e un lugar de recebe produto, ki é lugar ki bu ka ten ki manda produto separado. Nu tene es, tudo algen kre ajuda, N ta ntende. Tudo organizason kre ajuda, N ta ntende. Governo ten ki faze kel parte la. Governo ten ki da seguransa a vida. Imagina si kel guarda ba luta kel es mata guarda. Pronto, é mais um vida que ta baba kel hora. Pamodi kes rapaz ki ba salta es ta bai armado. Graça kel guarda la sa ku vida. Nhos sa ta odja un situason. Kela é na ba roba produtos. N ka sta fla nhos inda na más roubu ki pode ba ten. Kel-la é ka nada nau, kel-la é inísiu, kel-la é primeru. Gósi li, kes rapás ki ta salta na São Visenti, es sa ta ben ekipa, pripara ku pistola, ku faka, ku tudu kuza, pa es asalta pamodi é un momentu propísiu. Pur isu ki N ta faze mais uma vês un pididu pa guvernu, mi N ka sabe kuzê ki é pa nu faze, jenti. Guvernu di Kabu Verdi ten ki disloka tropas di Praia, tropas me pulísias di Praia, un 200 ou 100 ou u ki for, ma nu tene un monti pulísias ki ka sa faze kuazi nada. Nu tene pulísia ki ka sa faze nada, nu tene tropa ki ka sa faze nada, kuartel sa karegadu. Nton, gosi li é un óra di proteje família. Pamodi si si es pegaba kel guarda la, ki guarda ba ntirfiri na asaltu, es pode mata el. Pamodi ningen ki ta ba asalta ta dexa guarda pa odja-l, pa el ka faze nada, pa guarda ba xiba-l pa la kadia. E ta es ta ilimina kel guarda kel óra. Agora éra un mortu, é mas un família, pai di família ki ta daba un dinheru na kaza pa fidjus kume, pa ses família. Agora nhos imajina un situason. É pur isu ki N sa ta fala ku nhos un koisa mutu inpurtanti. Ajuda é bon. Ajuda sen proteson bu ta ajuda? Gentis, nu ten ki kai na real. São Vicente é un di kes ilha ki ten más krimi dispôs di praia. Dispôs di praia, N sa fla-u praia, N ka sa fla-u ilha di Santiagu. Dispôs di praia, pamodi praia ten más krimi di ki São Vicente. São Vicente É sugundu ilha ki ta kumetedu krimi pa sugundus. I São Vicente é un ilha di prostituison diskankaradu. Minininhas di 13, 14, 15, tu monti na prostituison. Droga, kokaína na São Vicente sta más di ki arroz. Nhos tene noson? Nton, kel roubu ki es faze oji, na lugar ki es poi kel produtu, na kel jardin ki es ba roba, kel-la é ka ninhun, ka nu ka nu meste bai filmi nau. São Vicente ben ta robadu antis di kel-li. Tudu dia es fazeba manifestason na São Vicente. Pa para kriminalidadi di roba te djentis djunta bai na kaza di kel maior algen ki es ta konsidera maior asaltanti di São Vicente, es bati na porta, es ba pidi-l dizimola pa el ka roba algen. Nhos odja un situason. Ki dia ki na Merka ki un algen ta roba, ta sta na se kaza, kumunidadi ta djunta, ta ba pidi-l dizimola pa el para di roba, Pamodi pulísia ka sa pode kel, tribunal ka tene midida kel. Kel é pa nhos odja situason. Ki dia ki na Fransa populason ta ba bate na porta di un algen ki ta roba ou ki ta droga pa fla-l dizimola pa ka salta na kumunidadi, pois sa ta salta tudu algen. Kel é na ki mundu ki ta izisti? I dadu go na tilivizon, dadu na Facebook. Ker dizer, é un país ki ka ten ordi. Tudu ki populason dja dizanima kel tribunal ka sa funsiona, pulísia ka sa funsiona. Agora go algen ki ta ba pidi un ladron ou un algen ki tene problema di droga pa ka roba. Kel-li na kabesa di kenha ki ta kanba. I gosi, ku es situason di dentu di São Vicente ki sa ta ba entra monti produtu, é un mina di kriminalidadi kel ki ten na São Vicente é ta aumenta purki un koza inpurtanti, un povu na pobreza, na mizéria, un povu ki ta vive di álkol, di droga, di paródia, di sabura, mo ilha di São Vicente, ilha di São Vicente é un ilha xeiu prubléma. ki ta ignoradu. Bu ta odja tudu kel beleza, festa, kel kel la, ma pur ditras São Vicente sta ku problema gravizísimu. Gravizísimu. Na kada kaza di un algen na São Vicente, e na kada só na Cabo Verde, pa ki djenti São Vicente ka fika mal, ten ki ten un alkólatra. Un ô dos ô tres. Ten ki ten jovens ki ta anda ku minina di 14, 15. Na kada kaza é ma un pidófilo. É ka pidofulia, mas algen ki ta anda ku minor. Purki un mininu di 14 anu é minor, un mininu di 15 anu é minor, un mininu di 16 anu é minor, un mininu di 17 anu konsideradu é minor. Ma na Kabu Verdi es ta fla é ka minor. Mama trinkadu na petu, kadera gos, mininu gos sen kabesa. 17 anu, el é adultu. El é adultu gos, el ka ta trabadja, el é ka ten responsabilidadi. Na Merka, Un mininu di 16 anu, bu ka pode djobe mininu di 16 anu. Na Kabu Verdi, na San Visenti, minininhas di 16 anu, N ka ta fla maioria, mas uns 40 pur sentu sa paridu, paridas, i, i tudu, ninhun ka tene virjindadi. Kel-li N ta garanti nhos. Pamodi São Vicente ten un tradison kultural di muitus tenpu, di kes bapor, di tudu kuza. São Vicente é un ilha di festa, São Vicente é un ilha di, di noitada, São Vicente é un ilha di festival, São Vicente é un ilha ki distruídu tudu kes infrastrutura di São Vicente. Ke kazu, N ta lenbra, nhos ta lenbra di Sokal, nhos ta lenbra di Sumol, nhos ta lenbra di Portu Grandi, nhos ta lenbra di Falkons, nhos ta lenbra di tudu kes iskola teknika, nhos ta lenbra tudu kes infrastrutura ki tinha na São Vicente ki ta funsionaba, ki ta jeriba mon di obra, ti kel ki es ta txoma, mo ki es txoma Frescomar, ki tinha monti di algen, funsionáriu, fábrika di konserva, é un monti koza ki tinha dentu São Vicente. Gosi li, São Vicente ka ten nada. Agora, mo ki jovens, famílias ta vive antis e ku kel problema li? Oh, Betcha Boaventura, kontinua si. Óra ki txiga na bu fidju, ô na bu mai, ô na bu irmon, ô na bu família, bu ta pode pâpia sin. Dja bu obi? Óra ki txiga na bo, kes ataka-u, kes da-u pankada, es da-u trotxada, ô un tiru sai. Até es da un tiru, panha un sinhor na pé ki ka ten nada a ver ku prubléma. São Vicente sa ban di kokaína. Tudu algen sabe kel-li. Gentis, tudu algen sabe ki São Vicente sta ban di kokaína. Agora, anhos ta atxa ki algen ki, ki kel, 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 kel stadu li ki sta, di dor, di mágua, di tristeza, di tudu kes dizorden ki kontese, ma rua straga, tudu kuza straga. Gosi li, é problema dentro de São Vicente, tudu kel problema ki São Vicente ten, é ta agrava, é mo ki é ta triplika. Anhos kuzê ki nhos sa ta pensa? Abo si, si kel algen ki ka tinha problema, gosi tene problema na São Vicente. Nhos sabe kuzê ki N sta fala ku nhos? Kes algen ki ka tinha problema na São Vicente, gosi li ele tene otu problema. Porque ora ke ta abri porta, ke ta atxa rua tudu di kabesa baxu. Ora ke ta sai na rua, e ta anda dentu di lama, dentu di tera, ke ta odja algen tudu triste. E ta odja kel sidadi ki era kuluridu bira skuru. Modi ki e ta fika? Na, ó Rui, li ka sta faladu di soluson un dia, no. Sta faladu di gosi li. Sta faladu di suguransa di vida gosi li. É pur isu ki nu ta pidi guvernu pa abri skola, faze shelter. Tudu kes algen ki sa ta meste, ki ka ten ses kaza, ki tene prublémas, Bu ta pode pô-s na un shelter. Shelter, bu ta bai na un skola, bu ta abri skola, sábadu na veron ka ten skola, aula separadu, sala sa fitxadu, kaza para todos sa fitxadu. Guvernu ka ta mexe un po pa suguransa di família. Pamodi abo poi família konsentradu, kontroladu. Ku algen a volta des pa trabadja, ah, pa trabadja a volta di xamandu mos vídeo ki sa ta pidin gosi li. Para li. Ki un algen, nhos obi li, ku un algen, nhos obi mutu inpurtanti, ku tudu konsentrason di kel família, kel família ta ten akonpanhamentu psikólogu. Ah, Gentis, abo bu sa ta proteje komunidadi. Abo gosi li, ano nu sa preokupa na manda kumida, produtu, kontentor, tudu kes kuza, dinheru, muitu bon. Kel-la é nos trabadju. Ma guvernu ten ki faze se trabadju. Kanbra munisipal ten ki faze se trabadju. Gentis, ago skola fitxadu, algen na rua. Ago kaza para tudu fitxadu, algen dja pirdi kaza, pirdi mobília, algen sta frustradu, algen sta ta vive na kaza di algen, kel algen ki sta ta resebe-l na kaza, vizinhu ki sta resebe-l ten, sta, vizinhu sta traumatizadu. Abo sta ta panha un algen ki pirdi tudu kuza, sta pô-l dentu di un kaza di un família traumatizadu. Agora bu ta poi duenti ta, ta kuida di duenti. Nhos ta ten un situason i na kada kaza na, na São Vicente algen ta konsumi álkua. Ka ten un kaza ki ka ten un algen ki ka ta konsumi álkua. É kuazi inposível. Pamodi lifestyle, stilu di vida. É pur isu, kel-li pode ben traze várius konsekuénsia. Gravidez prekosi, minininhas ki ten 13, 14, 15 anu pode ben surji várius gravidez. Pamodi seksu é ta é kel-li ten pamodi dexa-m fala nhos un kuza mutu inpurtanti li. Óra ki nu ten traumatismu di prublémas, mo kazu di kel-la, tudu algen ki staba en risku di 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 bai pa un vida di kriminalidadi ô di seksu ô u ki for, gósi li é un momentu ki se imuson, se se stadu mental, spiritual ta varia. Se adrenalina, se tudu koiza ta muda. Nton, kes algen ki staba na risku, el ta fika vulnerável, el ta fika ku fasilidadi. Purkê? Purkê el ka tene proteson di família. Pamodi família sta traumatizadu, el ka tene proteson di se kaza. Kes amigas ki el sta sta ku el, kes anbienti ki el sta sta ku el, ka sta más. Se tinha ses kolega di skola ki es ta xintaba, es ta konpartilhaba, gosi ka sta mas. Nu tene skola fitxadu, nu tene igreja fitxadu, algen ta mora na rua. Algen ki sta dentru di kaza, ki se pirdi tudu kuza, algen, nhos odja, igreja fitxadu, skola fitxadu. Nhos fla-m go kel-li mo ta funsiona. Gentis. Nhos fla-m kel-li modi ki ta funsiona. Nhos fla-m kel-li modi ki ta funsiona. Nhos responde-m, gentis. Nhos responde-m kel-li modi ki ta funsiona. Nhos responde-m, a gentis. Nhos responde-m, nhos fla-m kel-li go modi ki ta funsiona. A gentis. Nhos fla-m kel-li modi ki ta funsiona. Si abo bu tene un sosiedadi distruturadu, un sosiedadi ki mai ka sta ku fidju, fidju ka sta ku irmon, primu ka sta ku prima, kazas ka tene, kuzê ki bu sta spera des situason? Kenha ki ta responsabiliza pa proteson di família? Família é bazi strutural di un sosiedadi. Si un sosiedadi tene família distruturadu, kel sosiedadi é un sosiedadi frajilizadu, é un sosiedadi pobri, é un sosiedadi ku prigu, ku, é un sosiedadi ki sta na krizi. Purki é família ki ta konstrui sosiedadi, é família ki ta, ki ta kria identidadi di un kumunidadi. Si nu tene família ta sufri, signifika ki kel sosiedadi ta straga. Nton, nes mumentu li, mas un apelu ki N ta pidi, kel-li ki é, kel-li é maior ajuda ki pode dadu pa abri skola i igreja pa guvernu di Kabu Verdi, non di ministru di familia. Modi? É, é penozu. É ora ki nhos odja un algen asalta 4 mininu, viola, kaba mata, pa nu engo pensa go na pos djuntu, vida dja bai. Kabuverdianu ten un manera di pensa si. Kabuverdianu ten un manera di pensa si. Ora ki matadu, ora ki violadu, ora ki fazedu kes tudu lokura, ki algen ta ben pensa na soluson. Abo kel-li li gósi li é mau kel koiza di txuba. Dispôs di ki txuba dja ben, ke fai tudu kel-la ki tudu algen sa ta ben odja tudu kel prubléma la ki dura ta papiadu di São Vicente. Ala sgotu ta rabenta, dja dura ta papiadu. Ala barku transporti ka ten, ala prubléma. Si tinha transporti konstantimenti entri Kabu Verdi ta fasilitaba txeu koizas di merkadorias i txeu koiza txiga São Vicente. Tudu Ló, nhu ku algu medu. Ó del ten pizadu, li ka sa fladu ku medu, li sa ta faladu, li sa pensadu kabesa. Omen branku ta pensa ku kabesa. País dizenvolvidu e ka ta spera ora ki ben nau. Kel, kel, kel furakon ki pasa pa Kabu Verdi i ten algen ki nen ka sabia na São Vicente ki nen ka sabia si akontiseba. Nhos sabe, nhos sabe kantu vida ki more? Ka ten dadus izatu pamodi katxor more, gatu more, galinha more, ken ki ten ponba more, ken ki ten ten vida é tudu. Na Kabu Verdi algen misti para pa mentaliza pa podi kuze. É ok, N ta mandau, N ta mandau numeru pa mandau dinheru. Spera li, é, e era fama Almeida, N ta ben mandau pamodi N sa ta faze video gosi li. Karu txiga, nu Não, oh, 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 gente, nhos obi, nu pensa muito importante. Cabo-verdianos e cabo-verdianas. Nu ta pidi só pa governo da skola e abre, pidi pa abre igreja ou lugares ki pa poi alguém. Casa para todos. Ki hora ku ta da comida, bu ta intxi kar di comida, bu ta ba reto ke lugar, pamo família sta tudo lá. Ora ku tene ropa ku sta distribui, ta podu tudu na kar, ta lebadu, ya rai, ta lebadu tudu la. Ma si nu fika ta vive atoa, pamodi kel ajuda pa Kabu Verdi sta toa i diskontroladu. Agora, go, modi ki nhos kre susesu di es ajuda diskontroladu? Ah, nhos responde li, gente. Gente, nhos responde li. Modi ki nu ta djobe ajuda São Vicente ku tudu descontrolado? Bo ka sabe, tem alguém na estrangeiro que sa ta manda kuza e ka sabe nem na undi ki coisa sa bai. Ten algen ki, ki poi kontentor txoma-m, Alex, kenha ki é pa N manda? N fla-l, ka bu manda Kanbra Munisipal, ma Kanbra Munisipal di Son Visenti ka ta da pa da-s nada, purki Kanbra Munisipal é un bandidus kuruptu ki sta la. Agora imajina, abo bu kre ajuda, bu ka sabe na undi ku ta manda produtu. Grasa nu tene ekipas na terenu, ki é Sokol i No Stress, ki sa ta faze es sirvisu li, ki txeu algen sa ta manda produtu pa es pamodi es é kredível. Es é di São Vicente, es es ta vive na São Vicente, es konxe família di São Vicente, es ta pode oia kel ki nisisita pamodi txeu algen na São Vicente ki ka nisisita sa ta ben tra vantajen di kel-li. Sa txeu algen ki é pobri, ma sa otu algen ki perde tudu. Ke ningen, el nhos obi, ka ten ningen ki ten tendênsia tra vantajen ki sa ta ba liga ken ki ten ken ki ka ten. A el, si bai sapatilha di marka, el sa panha pa se fidju. Si bai ropa, el sa panha pa se fidju. Si bai kumida, el sa ta panha. Si bai kel-li, el sa ta panha. Nton, tudu kel-li é un karaterístika. Un algen ka ta muda pamodi el kre, nau. Abo algen ki ta roba, bu, kel, bu ta da un algen, un família ki mai ta roba, ki es, es ta vive na kes vida ki é ka lísitu. Ora ki bai, por exemplo, 20 bidon pa el da algen, bu atxa kuma el sa da algen? El sa ta pensa na vantaji ki el ten di kel ki é mandadu. Gentis, N ka sa julga ningen no, N sa fala nhos na karáteris di difeitu. Númeru 1 é un ti fin di mundu, ta txomadu prinsípiu. A! A na Fransa, A na Holanda, A na Mérka, A na Xina, A na tudu lugar é A. É ka pode ser B. Ta fladu prinsípiu. Nhos vê? Lumi é lumi, si kre bu ka kre seta-l pamodi lumi. Poi mon bu ta odja si é lumi ô é ka lumi. É prinsípiu. Munta avion, bu subi la na altura, bu ka poi paraquedas, bu bua, bu ta odja si bu ka ta móre. E kel-li ta txomadu prinsípiu. Pamodi? Kes algen ki ta roba, kes algen ki ta vive na mundu di kriminalidadi, kel-la ki é ses vida, kel-la ki es ta produzi. Pelu frutu se konhese a árvore. Nton, un pé di mangi ka pode pari banana. Un algen ki ta vive na kriminalidadi, Un algen ki ta vive ta droga, ta bebe, ta, ta faze tudu kel mundu la, kuzê ki bu sta spera di el na es momentu li na São Vicente? Bu atxa kuma se vida sta ta ba muda pamodi irupson? El ten a ver irupson mê pamodi txuba, kaza roma? Bu atxa ma el sta nporta ku algen? Aí el sta ta nporta ku se dinheru, el sta nporta ku asaltu, el sta nporta ken ki ten oru. Se sabe pamodi un pidófilo, un algen ki é pidófilo, El ta odja un minininha ki sta ku se 13 ô 12 anu, ki sta ku se minininha sta ngosta faxi. 11, 12, 10 anu, ta ba fika na se kaza. Aí el é un pidófilo. El ten 30 anu, ma el ka se si el é pidófilo. El gosta di kriansa, el ta skonde. Minininha dentu di kaza, bu atxa como el ka ta viola kel minina, el ka ta ten seksu ku kel minina? Minininha detadu, minininha sta grosinha, bu atxa ma el ka ta. É ka el nau, pamodi é kel-la ki el ta produzi. Governo di Cabo Verde sa ta pintxa es situason pa un situason prigu purke ka sa da kubertura a u ke nesesitadus. E keli ke e Ambrosina, e keli. Bu ta poi gatu longisa na piskos, bu ta poi katxor longisa na piskos, bu ta amara katxor pa ka sai di kaza ku longisa. Katxor, evidenti katxor ka ta sai di kaza, e ta xinti, e ta kume longisa pa torna amaral, ka sin? Abo bu sa ta leba prezas, bu sa ta leba i, i pur izemplu, abo bu sa ta ba leba i un ladron pa bu poi dentu di kaza, ka? Un minininha ki sa ta roba na kaza kantu el era pobri, komu kaza bai tudu, el ten 13, 14 anu, el sa ta roba, ka? Bu ta resebel na kaza di vizinhu, ora ki el atxa algun xansi el ka ta roba? Anhos atxa ma bu ta troka mangi pa banana, pidi mangi bu ta, bu ta fla si, no, mi N kre pa pidi mangi pari banana, el ta pari banana? Nhos responde-m, Kenha ki konsigi poi pé di mangi pa riba nana, el ta ser un di kes algen más famozu di mundu. Pamodi el ta ba studadu, pamodi un el muda prinsípiu di naturéza. Nton, kuzê ki N sta ta fla kada un di nhos li, muita atenson. Governu ten ki faze es papel di abri kazas para todos, skolas, igreja pa resebe família, pa numera família, pa tra nomi di família, e ses apelidu, tudu koiza di kel família, es é kantu, pa sabe na undi es ta moraba, ses kaza era modi, i tanben si ten diabétiku, si ten algen idozu, si ten tudu, pa pode ten kontrolu. Kabu Verdi é un país diskontroladu. Deskontroladu. Pur isu ki menti di algen, ó ki fla Kabu Verdi é deskontroladu, é pamodi menti di povu sta deskontroladu. Agora tudu algen kre ajuda, agora só, só, algen, só msi tene kondisons di ajuda. Kel é un pergunta, nu ten ki ajuda sin, ya, ma só msi tene kondisons di ajuda. Guvernu ka faze ninhun planu, ninhun plataforma di komu bu pode ba ajuda São Vicente. Ka ten un planu nen di kanbra nen di nada. Es es sta tras di dinheru. Kenha ki sa ta organiza é algen pur inisiativa própria. Algen ka sa kridita na guvernu, algen ka sa kridita na kanbra. Ka ten planu, ka ten nada. Un kanbra ka ta faze un rifeison kenti pa da tudu algen. Ma e ta gasta milhons na festival di Bahia. Ami komu presidenti di kanbra, el é koruptu. Algen bandidu ka ta pensa. Pamodi ki presidenti di kanbra di São Vicente ta gasta un milhon Nes mumentu es tinha festival. Kantu dinheru ki es tinha pa festival? Pamodi ki kel dinheru es ka mete-l tudu na kumida, na agua pa povu di São Vicente? Na undi ki kel dinheru di festival bai? Festival era di es, ka? Na undi dinheru di festival bai? Ker dizer, bu kansela festival, dinheru ka dadu, família fika ku pobri, fika na pobreza, fika na mizéria. É sin ki é Kabu Verdi, ka? Pur isu ki N ta fla nhos gentis, nu abri menti. Nos tudu nu kre ajuda, ma São Vicente ka tene kondisons di ajuda, purki ajuda ki sa ta bai na barku, ora ki txiga dentu São Vicente, si ka kudadu e ta ten várius prubléma, purki é tanta ajuda ki ka ten infrastrutura pa resebe kes tudu ajuda, pa odja mo ki ta distribuidu. Ora ki bai di Europa, bai di Merka, bai di Ilha di Santiagu, bai di tudu kau. Agora, mo ku ta bai ajuda? Bu tene algun planu, un plataforma pa ajuda? Bu ten organizasons adekuadu pa pode, pamodi família sta tudu separadu. Si algen Alexandre Alecrim. Si algen na Maderazin, si algen la altu di kel-li, si algen la na kel otu Boa Bela Vista ô Boa Vista, kada algen sta na se na Kalhau, algen sta tudu pamodi go ku ta trabadja ku famílias tudu traumatizadu, tudu siparadu, mai ku fidju tudu baradjadu, rua diskontroladu, tudu kuza diskontroladu. Ka ten un plataforma di São Vicente. Mo ku ta ajuda? Bu ta poi kuza na barku pa bai, agora ki txiga la, mo ki ta ba fika? Ladron, drogadus, trafikanti di droga, tudu kes ki sta la ta tra proveitu. Pamodi un trafikanti di droga ta fla si, oh, dja txiga txeu kuza, nhos odja si nhos ta traze-m xis koza. Kel, el ta da un algen un pedra pa fuma. Nhos imajina, N ta fla un algen si li, bai, bu, N sa ta prisiza pa bu traze-m xis kuza ki ben. Tudu kel ki bu atxa ki ben di stranjeru bu traze-m. Bu ta da-lu dos pedra, e ta da dos fumu, akredita pamodi e ta ben ku koiza di undi e ben. Pamodi e un algen uzadu mental. Pamodi droga ta dumina-l. E sabe ki trafikanti sa ta ben da-l un un kuantidadi di pedra o di txera di kokaina. N ten serteza ki e kapas ti di e ba mata algen pa el toma kes kuzas pa el pode traze kel lugar li. Anho es pensa e brinkadera, ka? Es pensa xuxadera. Un trafikanti ta fase, ta, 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 un kalker minina ta pasa ta fase, ta dau 5 konto, 5 konto é tem txeu, pamodi gosi kuza más baratu na São Vicente é prostituta, é sexo. É ta fla minina si, ta pasa un minina ta fla minina si, e ó minina, manera, manera ninha, manera bo ta, ben li. Oia li, no sabe ki situason ta difisil, N ta dab 2 konto pa no ten un sex. Minina go é kuazi diretu go, ka? Inda ka dizenvia total. Minina, el é ka sa ta oia banku, el é ka sa ta oia trabadju, el é ka sa oia dinheru, el é ka sa ta oia nada. El é sa oia fomi, el é ka ten agu, el ka tene kaza, ma el sta bon pikena. Kel trafikanti ô algen ki ten dinheru ta txiga ta ten sex kel ora. Kel ora, normal. Pamodi minina kel ora ta entra na kaba, na kel kaza, na un kuartu ô na otel, txiga ten, ka toma se dos kontu, dos kontu ta da-l pa kume. Ta da-l pa kunpra ses koizas di ses nisisidadi. Prublema di São Vicente é kritiku. É kritiku. Algen sta na filmi ku prublema di São Vicente. É kritiku. Prublema di São Vicente ka ten limiti. Purke si ka tinha imigranti, ka tinha ajuda. Pamodi kel di praia é poku. Kuzê ki nu oia governu faze? Nen un skola es ka abri. Ka ten ekipa di Kruz Vermelha. Kes ekipa pa sai na rua, é tudu algen pur inisiativa própria. Algen ta larga se kaza ta ba ajuda. Gentis, dja N torna mandadu mas un kuza gosi li, xa N odja. Xa N odja kuzê ki es manda-m. Tem es para li. Ele, tilivizon di Cabo Verde sta na publicidade di primeiro ministro. Nhos olha, primeiro ministro comunicação oficial tempestade de 11 ilha de São Vicente, Santo Antão, São Nicolau. Tilivizon di Cabo Verde sa ta governantes ta kubri telekomunikason tilivizon i rádiu pa kuzê? Pa pode promove primeiro-ministru. Primeiro-ministru Ulisses Correia, di nho sta nho feio. Gosi primeiro-ministru é Tininho, más di ki nho. N ka sta fla nen di se, ma se ba ta sta na Merka, se ba é un omi ki sta grandi. Grandi quer dizer, essa madura. Tininha é um rapacinho ki dinheiro sai di se bolso. É ka pidi. Ala se ba dja faze um pedido di 150 ku 140 mil dólar, que é 14, 15 mil conto, pa leba pa São Vicente pa ba ajuda. Agora nu ta odja um situação governante, em vez di Ulisses sa ta pensa modi ki ta modi pensa não, gosi é hora di aji. Ele sta na tilivizon, tilivizon ta promove-l. É kel-li ki é kel-li ki é situason. Agora, ka nhos skese, óra ki violadu mininu, óra ki matadu algen, óra ki kontise kel-li, nhos ta ben fla, Alex dja flaba nos tudu kel-la. Pamodi kel-li é un situason propísiu pa tudu krimi kontise na un ilha ki é sugundu ilha más kriminozu dentu di Kabu Verdi. Se na Mai, N ta ntende. Se na Mai, na Son Niklau, na Santo Anton, nu ta ntende pamodi la ka ten krimi moda Son Vicente. Son Vicente ten krimi pa sugundu. Ku kel-li nhos atxa ma kriminozu ta nporta ku algen koitadu? Son Visenti ten duenti mental ta vive na rua dentu es situason li. Nhos sabe kuzê ki kel duenti sa ta pasa? Ospital sa ku prubléma, ka ten medikamentu. Francisco manda 6 bonberu, un anbulánsia ku 6 mil kontu. Nhos sa ta odja un ómi, kel-li ki é ómi, kel-li ki é prizidenti, kel-li ki é ómi ki nu meste na Kabu Verdi. Nu meste un primeru-ministru. Nhos imajina Francisco Sierra primeru-ministru. Kuzê ki el ta fazeba? São Vicente staba kredu. Aí el é prizidenti di Kabu, dja manda 6 bonberu, un anbulánsia y ku 6, ku 6 mil kontu diretu, sen pati-pati. Dja sta dja. So governo di Cabo Verde sa so na filme, so na campanha. Povo ta sufri, povo na miséria. É triste e lamentável. Gente, N tene compromisso pa N ba faze. Deus ku nos. Tchau, tchau. Nhos compartilha es vídeo li pa tudo cabo verdiano ten acesso. Thank you. Deus pa abensua São Vicente, pa cuida di kes família e nos tudo ki sa ta ajuda pa nu, pa nu continua ta ajuda ku muito amor. Porque governo di Cabo Verde danu costa e também ultima coisa, nu kre pa governo fala ku Atlantic Shipping também pa abri pa, pa carga bai di graça, pa governo da um nota, um assinatura, pega um telefone e txoma Atlantic Shipping, tudo kes contentores, tudo kes bai deixa bai di graça, nós nu ta bem paga. Alfândega di Cabo Verde também pa ser aberto pa txu kuza txiga sai. Mas nu ka sai governo ta faze nada. Nos ta ben pidi, ami na Merka N ta pidi na Cabo Verde, pa esi ta muda sistema pa podi kuza sai. Anos go tudu nu kre djuda, ma moki nu ta djuda? Kuze ki nu ta faze mas? Nu ka podi poi Atlantic Ship ka forsa, nu ka podi bua pa Cabo Verde, nu ka, nu ka ten barku pa leba, nu ka podi tra na alfândega. E governo tem ki faze pronunciason. Kuza simples, pega telefone bu txoma. Alfândega é di governo, governo ta disidi, é un asinatura. Atlantic Ship é un asinatura, txoma, desblokia un dinheru di Atlantic Ship. Tudu kel, kel 12, kel ultimu viajen ki sa ta bai di, kel viajen ki sa ta bai es otu mes, pa tudu karga bai di grasa. Kuza simples. Gentis, kuza simples. Gover, Ulisses Correia Silva ka sta preparadu pa sta mas frenti di país. El é sta so tras di banku ku dinheru. El é ki sa nporta ku koitadu. Thank you, thank you, thank you. Deus ku nos. Ok.